Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marikwanang, umutangak man iti noodles ken sardinas. Bayadak no maalak tay tangdan ko ang naglabay je balay ni Mrs. Dunya. Sa anak nga agpautang. Good pirak mo din maray. Nabayagan ang nakabayadak iti utang kaw. Ken sa anak ko nga imut utang italamanen. Uray pay. Ngam talaga sa anak nga agpautang ita. Awan si dami maray. Iso apang nga asim ka di at agpautang ka. Ay awan bibiyang ko no awan si dayaw. Basta sa anak nga agpautang, period. Ha? Day tala utang ti pagalistuan yaw. Uray tagbayadak mo't adagaws. Ala ka din maray, pautangan na, tanay, talagang awan si daun may. Kasyan na kami kadi, Uray anya pa'y ti bagbagam, ta talaga sa anak nga agpautang. Maray, umutangak man iti mantika, tabayadak to inton bigat. Sa anak nga agpautang, maray. Awan utang ita, basta pula cash. Na, bayadak nga rod inton bigat, tamaala yung matay honorarium yo kada inteng. Sa anak nga raw nga agpapautang. Ikaw umutang iti kwarta tapno makagatang ka iti mantika. Ta talaga asa anak nga agpautang. Kaslaawan pa nagtalok mo kanyak, Maray. Kat good payerak mo it. Kain kasla santang agkumari iti kasta pa nagsasaom. Awan di kumakumari, no negosyo ti pagsasaritaan. Na, kat good payerak mo it, Maray. Basta sa anak kon nga agpautang, period. Ala, pumanaw ka no awan kwartam nga igatang mo. Ala, inak nga rod umutang iti sabali nga store. Inga lang, basta saan ka apautangan, nga oray agkumari tapay. Anya, umutang ka, kwarog? Nalipatak namin tayo kwarta. Jakmat gayam na ibulusa. Agkabawak sa amatay. Di ko namkit day, awan na talaga kwartam. Alan na nakwanang. Pautangan na kiti soft drink kan tinapay. Tamabisina kaon. Sa anak nga agpautang itan. Bayadak tumatin ton madamdama. Nalipatak lang ti kwarta. No kaya't mo tagmerienda. Ingka pa'y alaon tay kwartam. Mabisinak nga rodain. Isungarod nga imayat tamabisina kaon. Ay sa anak nga agpautang. Awan bibiyang ko no mabisin ka. Ha? Anya ko makanyak nga eh. Inak man lang hindi tabalay ni Violet. Inak makimirinda. Ingkalata awan na bibiyang ka. Ay na. Mayat da ito nalamis a Diyos Ala agmerienda ta close friend. Apag iso anak isaganak iti merienda idada ka. Aduday ta. Iso asigilaan. Utang ak iti merienda kininana ko anang. Hindi na kayat. Akasla sa anak a good peer. Ado ti gimura kanina nakwanang. Tadi na kayat pautang. Mawatak matkit di Ngamuray siya a good peer. Di na pautangan. Kung nagbayad ak mo tadagos Alakit din. Agmeriendatan. Diyak kaya tinaramid na. Mabisbisinak. Ngam di naklakit din pinautangan Manipot dita. Sana ko nagumatgatang itilako na. Ha? Wine. Ay, sa bagay. Uray siya. Talaga sa anak agumatgatang kadagiti store dito. Ngamin, golpiek amin masapsapol ko no inak makitsinda. Malaksay no ada nalipata kaginatang. Kastanto ti aramida. Gulpiak amin ang iti tsindaan. Tapno sana kamaawanan. Aday taba daw, gimulpi akon iti abastuta. Naimbaglaang ang tanalako amin anating mau. Iso aday ta, gimatangak meten iti kompleto nga abastuta. Ay katmayat Naskin nga ginot tapno umanay da bastuta. Una, kantap no sana kaun ang mapanumot utang kinimari kwanang nga imo. Naskin na maawatan ni Marikwanang. Tamalugi Mike no kanayon nga agpautan. Saan mat amabayag ti panagbayag ka? No umutang akman ita,
Bayadak metla ang kalpasan ti duwang aldaw. Kasday, saan met amabulanan? Awan mabalin mo, no di nakakayat na pautangan. Ay, manipod ita. Saan akong agumat gatang kenkwana. Noodles lang, di nakpay pautangan. At ti bayan ti ginatang ko shampoo, nanakwanan. Agyaman na, Violet. Ay, ading ko anang. Umutangak man iti bagas. Ay, mayadak no maalak tayo pinsun ko. Naibus nga minan ti bagas ko. Day, makaalis ka. Ah. Inay, aguyot kayo mo, tata. Awan, nga magagagasak. Ala na, pautangan na ko ni ti bagas ko anang. Ingka umutang iti sa bali ni store. Ta sa anak nga agpapautang. Ay, may sakilo lang, mate. Awan na pulos kwartak. Tinggatang ko iti agas ko. Saan ka pautangan? Ah. Da kaya tiyag pautang. Taamang ano narigat kayo ngagbayad. Bayadak to kunak, mate. Inaktualain tayo pinsun ko inton bigat. Dinubigat kanto namangan. Anya, ay naimot kagayam ko anang. Di nagpay kaasya na laklakayan. Basta diyak kaya tiyag pautang, period. Ay, Ay, umay ka ni Jibalay, tata. Tikan ka iti bagas nga isaang mo. ay na, agyaman nakbasang. Imbag ka pa'y tamakaawat ka. Mabitlaang, maribanang! Hey, papa na, marituyan. Agpadatan sa iti pagturungan. Kayat mo asawan, mapan ka di ta istor ni Saul. Ay, wen, Mare. Ay, naibos nga minti asin, may. Nalipatak tumat tigimatang idinapanak na kitsinda. Siyak mo't mapanak gumatang iti bugoaw. Kunak ngamin no adapay, ngam naibos mo gaya mo. Ala, intangarudan, Mare. Apay asaan nga ititirsina ni Marikwa ng tipaggatanga, Mara. Ay, saan akong agumat gatang ijay. Ngamin, naimot. Di nakpay pinautangan. Nga uray bayadak mo't adagos kuma. Oray siya, sana kung agumat gatang ititirsina na. Kan sa anak mo dun amapmapan ijay. Nasa Irakat iti inaramid na. Agbayadak mo't adagos, no kasta nga dautang ko. Ang di nakit din pa utangan ay. Uray siya nga ron, Maray. Iso sige sa anak mo tan agumat gatang itilako na. Day, kompleto ka ni ti groceries aklos, friend. Kan, nakita ti karga ti ref mo itay linukatak. Nagado ti karne. Abasto nga raw, close friend. Kawan nasken nga adalat ta nakapundo at araon. Tapno ada ilutom no mabisin ka. Saan ka amapan gumatang iti istor ni nanakwanang? When close friend, may mayat gayam no, ada nakapundo at araon. Angong kaday? Napaliiw ko nga awanan ti mapan gumatang iti istor ni nanakwanang. Nagdinamag nga minan ti kinaimot na. Ure agpakpakasin ni Tata Siano nga umutang iti bagas. Tawan isang na, ngam di nalata pinautangan. Nagkarimot dayla kaya bayadan na iti kabigatan na, tamaala na ti pinsyon na, ngam di nalata pinautangan. Wan, udno day ta. Iso nga inayabak iti balay ata inikta ko ni ti bagas. Ay, nagluto ka kitnain, close friend. Kailiw ko ti lutom kay. Ala, kakaiso na na isarungan ni ti balay mo. Ali ang araw, agluto ako. Marikwanan, umutang akman iti mantika. Sana kang pautang. Ilistan pa ilaing amaray. Ay, no umutang kalagayang pumanaw kan. Na, talaga gaya madi ka nagpautang, maray. Ay, jakag pautang iti uray asinaw. Damag ko nga maduti suki tay istor ni Tadaya. Kat, anya kuma. Awan samot tayo, ti umay gumatang itila ko, maray. No di da kaya ti gumatang. Oh, di saan laang. Anya kuma. Ay, maksayan ti customer mo, ano kasta, maray. Uray mabulok dagiti lakaw. Basta saan ko nga ipautang.
Bayag kamot na napangimatang itikapin. Itay pa'y nagburak tayo danom. Limambiis pa yun ah. Inkabil mo ko maititermos Saan nata kunak numabi ka? Ay, napanak ngamin ija istor ni Sol. Apay nagadayo gimatanga mo. Kino adamot ti Tersina ni Maricuana. Ay, jakayat. Ah. Nagalas ti ugali na. Uray siya a good payer. Dinak man la pinautangan idi umut-utangak iti mantika. Imbagak pa'y abayadak iti kabigatan na. Mangmangig kung agpaisotikas ta. Kung ada imutan ni Maricuana. Wen, iso adya kun gumatgatang iti lako na. Inaklaan gumatang ija istor ni Sol. Uray adayo. Awan ba't matatao ni Tersina, Maricuana? Datalang matyada dito'y. Nakaul-ulimag pa'y. Wen nga rod, kapitan. Anya tigatangam, kapitan. Umutang ako maititinapay at ay nakagkapay. Ay awan ti utang, kapitan. Nairana pa'y nga awan kwarta. Bayadak lubigat. Saan ngagpautang, kapitan? Kunam nga awan kwarta, nukasta nga rod. Ingkalaangan umutang iti kwarta, kat agsublikan to agumatang. Apay awan pa nagtalag mo kanya. Kaslanjak bayadan ti utangag. Kasla pa'y di nakamamon. Jak agpautang nga uray asino kapay. Anya ko man, si kati, kapitan. Ay no di nakpautangan. Sige, inak ija istor ni Sol. Nabainan pa'y dataw. Ingkalahag anya ko ma. Ang galintay. May kamot dito istor ni Saul. Ay, win kwarog. Agmerienda ka, Angkay. At ginatang ko at tinapay kang soft drink. Ay mabisina ka talaga. Napanak ititirsi na ni kagawad ko hanggang saan nga agpautang. Pinabay na nakpay. Nasair ang damdamin ko. Sa anak naminan na mapapanidya ang gail. Matagatangam. Dito'y kan istor ni Saul, agumatang. Nimbag ni Saul, taman nakaawat, ka nagpautang pa'y. Ay, iso! Mara, agmirinda ka ng gail. Maricuana, ito'y pa nakatugawak dito sangot ti Tersina. Awan ba't lati umahin gumatang. Wen nga raud, sikan samot ti malas. Nagkuna ngamin nagtugaw ka dito sangaw. Sigod mat nga umaya kagis istambay dito sangot ti Tersina. Malas nga raud. Ne. Nimituyan ko na ito lumabas. Nay, badaw. Anya ti kukuang di tasangot istor ni Maricuana. Agtugtugawa lang. Apay pa namaya. Inak gumatang iti itlaw iti istor ni Saul. Ilaw kuman di day bungat pariya. Adalakok nga itlog, marituyang. Badaw, magawid kan. Di ka kundi tugaw di ka. Sigay, inakaw. Di nakpay pinansin ni marituyang. Kun adala nga roden lakok nga itlog. Apay anas kan ang mapanidyayan ni Saul kat nagadayaw. Damagam day ta iti bagay, maray. Sige, agawid akon, maray. Aaguray ka. Ah, Imay kalaka di nagistambay di tao. Adi ka man lang gumatang iti uray may sakin day. ay saan maray? Agungay, tituyang ka, nung gumata nga dito Tersina. Makitam ti ugali ni Maricuana, inteng. Di na kapay pinautangan iti tinapay, kat kunam amabisin ka. Ewan nga raw. Nabaina nakpay. Ita tanapadasa mon, saan kan agumatgatang ijay Tersena na. Mapankalaangan ijay istor ni Sol. Imbang ni Sol, tagpautang. No kasta nga rod, ijay mat ti pagkatangak. Nagadayon tubig. Ay kat ibaon monto ni Kwaro nga iso ti mapan gumatang Malawanan. Basitan ti gumatgatang ijay Tersena ni Maricuana. Kasta ti maala ti imot at taong. Apay ngay, awanan ti gumatang iti lakaw. Awan man la ti uray ubing kumagumatang iti kinday. Anya da ito yan ang mapaspasamak. Damari to yan kan maribanan. Ay, dumagas kayo pa dito, mga kumaray! Apay, anya ti ibagam. Ay, di nakamtaktakan, Maricuanang.
Tamapan kami ija istornisol. Agkuyog kami man na mapan gumatang ijay. Anya aya tigatangan nyo, ijay. Kat kompleto akmat itilakaw. Intan maribanang. Word, mare. Ay aguray kayaw. Apay adiyo kaya ti gumatang itilakaw? Damagang pala ang noapay. Apay, di mo amo ti sungbat day ta sa ludsud marikwanan. Saan nga raw? Alaman, sungbatan nyo man. Anya ti diferensya ti lako ni Saul kadag itilakaw. Kun may sa, asidag dito tersi na kapag gatangan nyaw, nga maapay anasken amapan kayo ija istor ni Saul. Kukam lang dagiti lakaw. Di mi pagan ano dagitila ko, marikwanan. Ngamin, imot ka. Awan konsiderasyon mo. Oray agpakpakaasin ti tao nga umutang, tamabisbisain, ngam di mo latta pa utangan. Ha? Iso nga awanan ti mayat agumatan dito'y tersenam. Mapandaamin dita istor ni Sol. Kan, dado mapay nga istor dito'y barangay. Awan asim. Angam sige Kitaan mi man, numakalako kapay, gapoy tinagalas nga ugalain. Imot ka. Ha? Awan gumatang kadagitilakom, aging nga ag-expired dan. Ay saan kumamot kasta Ay, saan mi na kaya ti gumatang itilakaw? Ay, malugi akong apirme no kasta. Ay, awanan bibiyang may numalugi ka man. Awan bibiyang mo kada kami. Iso nga awan mo't bibiyang mikan ka. Sorry mga kumare. Ay pangaasi yo. Bagaan nyo na giti ka barangayan tayo, tagumatang da dito istor kaw. Dak kaya ti malugi ay. Ni Kapitan Inteng. Namin anukan ang nagsubli-subli asim makdaw kwarawg. Jak pa ngamin na puno di pagdigos ni Uncle Kao. Ay, agdigos mo langan ni Kapitan. Una na, pinilit ni antik ngagdigaws. Rumbang lang. Makitam di asok iti kusina ta. Apay day jay nga asaw. Idadadangan ni antik ni Uncle ko iti pagdigos na. Ay, katwan na. Nukas taaman manung agdigos ni Uncle Mau. Masapaw ang maidadangan iti pagdigos na. Dapan ka lang si Macdo iti danom, manong nga oras mo jayain. Nagistorya kami pa itinikuarog Nagado kay ti pakis istorya mo natatawa ya. At danadamag ko kinikuaraw ba daw? Anya day tangay. Agdigos ka naw ni Kapitan. Anya? Good news day ta. Kita man, oray si ka kumaragsakan. Talaga maragsakan na ka. Mayat day ta damag, tuyang. Amin tayo abo marangay, kat maragsakan. Tagdigos matlaangan ti Kapitan tayaw. Kasimot ni Uncle Kwantay. Pero may tipigar-gar na. Malamin pa lang kat nagpudot matjay pinagdigos na. Kitaan ni Uncle Au. Agin ko na lang dayta. Agang kitsamat tayo. Naagasan ng tiangkit na. Pat-pat tsumat. Marikatan sa samit nga umangais. Agang kita ko. Nangag mo antay. Agdram-drama lang ni uncle mo, Kwarog. Denggam daytoy. Kwarog, anya ti kayat mo asidaan inton madamdama. Ay, uray natang latan antay. Kanya natang, papaitan mo na. Makapalukmag ti karnay, Uncle. Papaitan unak na. Nangag mo, Kwarog. Dayta ti adangkit na. Punyag pa isaw. Saan mo tan nga gangkit ni Uncle Kao? Agdram-drama laang ni uncle mo kunak tumay. Ay, siyak ti patsam, Kwarog. Kasta ti Kapitan. Kadigdigos ko gayam. Nakasukat ka pa'y. Mayat may ta, gagawan. Kasta ko maakanayon. Kababain mo't kada kayo no jak agdigos. Madlaw ko nga may nga no umasidaga kat
Aputin nyo ti agong yo, pati pa'y lapayag yo. Kat maulaw kami nga men. Itangay, saan kayo nga agaput iti agong yo? Saanan, kapitan? Nabanglo ka nga minen. Nabanglo ka nun ni Kapitan Badong. Amaw, nandamag kumiday ta. Isungarot na mapaanak ita, ni di barangay house. Tanya ti aramido mi jay. Ay, nagkapoy ka na ya. Kano hindi pa nga ibabaw na ka mapan makisarita ka ni Parindeng. Ayun anya. Kung Mike, ibabaw na ka mapan kukasarita ni Parindeng. Wan, amukaon. Mapan kumanik ka ni ti kwartana. Ay, say-saya atom ti makisarita ken kuana ba daw? Saan na makaulaw ti umay dito barangay hall pare ah. Apay pare, maulaw ka aya ide no umay ka ditaw. Kung Mike, sumragag pailang ni Taridaw. Ay, maulaw akaw. Ay, nauyaw ka met uray ah. Sa nabali paray, tahan na bang luka itan. Di pa kahit akayat ka kasarita. Ay, hindi pa'y gayam? Apay nga itakalangarog nga imay nga pare. Maulawak nga raw pare. Ay nabanglo akon. Ay wen, anya nga ti umay mo ibaga. Damagik laang miting ka no manaw. Manaw, ti kayat mo akwarta. Ha? 5,000 no 10 arriba. Agpili ak dita? Ay kayo na, nagpili ka pare. Ay! Siyempre, pilyat ti... 10 aribo! Oh! Kung kahit analain ka nga agpilay pare. Apay adamdamagam. Ha? Antal, 10 arribong pare. Ikanak adagos iti takwar. Ay kayo na pare. Isugayam ti kayat mo. Ti itid kumitadagos king ka. Thank you. Thank you, pare. Agkumparitan pare. Sigud mat nga kumparita. Ay kahit adan agkumparita itan pare. Wina! Naggapo kami dito barangay haul tata ba daw? Why, kit iniktak na angkel mo iti kwarta. Ha? Inikam ni uncle ko iti kwarta na. Tapay nga inikam. Unya, agkumpari kami gayam. Siya ngay, di nakikan iti kwarta. Isungarod na sinabat ka, taigtang kamot iti kwartam. Ha? Uray siya, ikanak iti kwarta. Ay kit unya. Sus, 5 aribo na ita. nagaduan. Saan mo na bilangin? Tamangan nood ng mga kita. Ibulsa mo. Ay kat, una. Sigurado lang nga saan abot-bot na itabulsa ma. Tapos saan na matinag. Tata ba daw? Apay nga inikanak iti kwarta. Ay kit mo na. Takaanak nakagayam di kumpare. Ah, iwan gaya man niya. Nagpalod kay tay, ita-agload ka manan. Wan kagawad. Agarmak man, taadon tilod ka. Adun sa ti kwartam load ka, load. Ibusak tilod ala ko. Adun nga agpaiso ti kwartam Danangtad kanya. Asino tinangtad ta dumawatakman mat. Diyak ibagbaga, di na kahit nga ibagat. Isekretong pailaang mat. Among kagawad. Inikan namot ni uncle ko iti kwartana. Asino day ta ata o abas talatan mangtad iti kwarta. Ibagaman mo't kanyak. Diyak ngarod ka no ibagbaga. Asino nga taaya day ta. Ahon gayam. Mapan mo man kitaan di tabalay da kabadong kan marituyang. Taadamang manggag ko nga agpaspasugal damot kano di tabalay da. Ha? Ay, awan ti amok di ta kagawad. Mapan mo laang kitaan. Ta ibaw bawal kat ni kapitan ti anyaman ang klase ti sugal di ti barangay. Nabayag gaya man akayat na ka makasarita ni Paribadaw. Taapay ka no, asan na ka akinasarita iday? Una tadyak ka nung amin agdigdigos, hindi. Oh, makitam day ta nagpintas nga ipikto ti panagdigos mo. Wun nga rad. Kanamaw, inikanak pa iti kwarta ni Paribadaw. Inikan na ka iti kwartam. Ada dito'y bulsak ti intin na. Kita akman. Anyat makunam. Na.
Sagsasangaribo, mat. Ay, nagadunday ta nga intinakan ka. Ag sidata iti papaitan ita. Papaitan tumanen, ken papaitan tumanen. Ay, kahit naragsak ka ang makaawat iti kwarta. Ay, ura sino ba na? Maragsakan na makaawat iti kwarta. Ang, di mo napanunot no apay nga inikan na ka iti kasta kadakala kwarta. Apay nga panundutek pay lang. Awatek latan na. Manuday ta inted na. Bayam, kwartak na ito. Bilangak laang mat Ay, kisayam tumanen. Na Manday katuday. Na agsala-sala sana ito do jay katuday. apay nga taan naragsak itan ni Marituyan, Maray. Uray lang kanta-kanta. Maray! Ay, kukumaray! Kita nyo jay katuday. Ay, saan aday ta katuday ti ito daw maray. Ta sabali ti kitkitaan mi kanimari banang. Wen ngagpaiso, Marituyang. Kitkitaan may day tabalayo, anaga daw akanayon ti tao. Mas daaw kami no apay. Saan ka di aday tabalay mitikitaan nyaw? Jay katuday tanagado ti sabong na. Mabalin kayo ama panagalay ti sidaan nyaw. Song batampay daytoy sa ludsud may. Apay nga adu akanayon ti tao di tabalayaw. Anya ti aramiden dagiti tattao di tabalayo, Marituyang. Sapay dumayo pay dagiti taga sabali a barangay. Birthday ngamin ni Badungkaw. Na, apay, mamin ano nga ag-birthday ni Badong mo, Mare? Makabulan sa mutan nga birthday. Nagkakanta tayo kitay kukumaray. Intay, apay nga ta akanayon anagado ti tao di tabalay da pari Badong ken Marituyang. Apay kumano ado ti tao? Apay, saan ka amas daaw? Ingkamot kitaan Nambarak ang mapanmangkit kita. Kat no si Kati Kapitan, di mo kit di biyangan ang dagiti ka baranggayam nga agar aramid iti maday. Nagkunang adar aramiden da amaday. Apay, di mo mapanunot, aga puta inikanda ka iti kwarta kat adda maday nga aramidan da. Naganos ka nagsingpet pay ni pari Badong. Agaramid kit din iti maday. Wen, day tatirason mo, gaputa inikanda ka iti kwarta. Ha, ay, inteng aya, day tati pagalistuam, kwarta. Kwarog, mapan mo man la siripon no anya ter aramidan dagiti tattao di tabalay da kabadong. Di naknat imbaon ni Uncle ka. Siyak nga rudan ti mangibaon ken ka. Mabuti nga kagawad. Pagbut ngam ko ma. Sa bagay mo't kit di Kano naturod ka? Katuan mo't nga may. Isu amapan kan. Sige, mapan ko kitain kagawad. Badaw, kunak man no binayadam, uray ni Kwaraw. Kitwin, Mike. Anya nga itar aramiden na di tarwar. Nay. Kaslag si matulugaw. Ingka kasarita. Ay kitikak man na, itikwarta na. Darasum, narigatin numaamon na pagsusugalan dito'y balay. Manaw ko alam. Anya ti manaw, tataba daw. Damdamagiting ka, numanuti kayat mau, taikang ka. Ay, umay ko lang kitain. No, apay ang nagaduti tao dito'y balayaw. Alam mo, dahil tali maribaw. Agawit yan. Ay, katuwa na. No, iso ti kayat ma. Dumanan ti kwarta. Nangag mo ti imbaga ni Kwarog, inteng. Ay, pudno ka diti nanggag ko, Kwarog. Inikanak manan ni tata Badong iti kwarta kang kain. Apay asikalat inikan na. Pati siya kumaa. Anya, amom lang arudan abay-bayadan na kayo day takom parem, tapno agulim kayo. Ayunan niya. Nalawag nga inaramid dan apagsusugalan day tabalayda. Unang kain. Day tatipod nga. Ay, sana mabalik. Bawal ti sugal iti masakupat.
I-reportan iti pulay isang Ay, no. Papantapay dumawat iti kwarta. Sakbay nga aramidin taday ta. Ay, talaga nga agro-pro pa ka akwarta, inteng. Naa! Ay no, pasardagan nyo day ta asugalan, kat saan kayon nga umawat iti uray manaw. Ay, wun gayam. Day tagayam tinaskin nga aramidin ta. Ay, unan niya. Ay, maglakit din tanalaing ni Antibanang agpanunaw. Palakpakan ta ni Antimakastoy. Naan, Badaw, apay dagiti sumungad ang pulays. Ay, way. Ay, sus. Delikadon to yan. Ay, pagsardingam ti sugal, darasam. Ayawanin na. At dadan dito'y dagiti pulis. Tiliwan na tayaw. Ay, pare-tahin. Saan na kami matapalubusan na maibalod, Ay, agar aramid kayaw iti maiparet. Ita, kabutang yu ti maibalod. Ay, iso nga ron na binayadan kayo din, pare. Ay, no amok lang agsusugal kayaw. Ha? Diyak ko mainaw, awat di intad mo akwarta. Ay, saan mi kaya't ti maibalod kinituyan ko, pare. Iso at tulungan na kami imutin, Ay, awan ti kumpare. Uray binayadan kayo din. Uray pa'y. Isublit di imbayan mo Ay, saan pare. Basta tulungan na kami lang kinituyan ka. Ta saan mi kaya't ti maibalaw. Anya day tasaksak doang kwaraw. Pagdigos ni Uncle Mau. Saan? Paginaw da ito ni Antay. Kunak ano pagdigos ni Kapitan? Di na kanon kaya tagdigaws. Di naman kayaten dadigaws? Ay, isumati ko na. Jak amaw, nuan niya ti aramidin ni Antay. Ay, awan man nga ruden at makaasidag kin ni Kapitan no kasta. Isungarot adi na kaya tagdigaws. Tadi na kaya't nga umasidag tumanin ni tata badong amang tad iti kwarta. Tagayam, at aramidan na amaday. Ay kat anusan tayo latang nga ruden at tinabangsit a Kapitan. Ni Kapitan Enteng. Aray, awisin ka man. Sa dino ti pangawisam kanyak pare. Awang nga ming kadwak nga ginom kay. Sika ko mati kaya't ko nga awisay. Ay, mayat ano siya ti awisam nga aginom. Gustong gusto ko. Adda arak ngay numundan pare. Pulutan ngay. Ay, saan ka madanagan, tandamit tayo. Oh, no kasta nakasagana ti aminin. Ay, kuwi na pare. Ay, Sika lang nga, tiyawan. ay katinta na. apay, sa dino ti papanam, inteng. Ha! Ay, kunak no nagudong ka ba nang? Ay, sa anak nga agudong ita. Apay arumwar ka, Ay, ada ko mapapanan mi ni pare ba daw? aginom kayo manad. Ay, saan? Ada ay imbagang pare nga aginom ta. Nay, awang mo ti malagip kung ngayon magkakasta pare. Saan kami nga aginom? Dito'y kangarod balay. Ay, unay kamutandong. No konak, dito'y kalaang balay, dito'y kabalay, Saan mabalain, arumwar ka? Ay, yan nga ti maramidan ta pare. At saan nakamot aparuwaran ni Maribanan? Ay talaga saan? Ay, sige pare, babay na lang. Babay. Umunag kan, taing kaglampasaw. Ha? Sige pare, nakaw. Balay ngam, taglampasaw. Anya, naawis mo ni Kapitan nga aginom kaya. Saan nga raw? Kunak tumangamingken ka. Anainget abambantayan ni Maribanang ni Kapitan Itan. Awan mo'y kadwak nga, ginom, kasi ano da ito yung ngay. Talagang awan. Taamin dagiti lalaki dito lugar tayaw. Nagbalbaliw dan. Si kalaangan tisaan. Nagkunaking ka? Amok di mo ayamadlaw nga awanan ti stambay. At dadaamin ijay bangkag kental-talunda. At dalat na mayabak, imposible mangawan na. Ingkaket agmula ijay bangkag tapno addan to kwartata. Nasaysaya at payday tang aramidem ngem ti aginaw. Warog, bantayam ni uncle mo iti pakimbitingan na, Apay, Antay. Amumatan ni uncle mo, naglaka amaaw-awis. Ay, Antay. Amok day tan. Bawbawalak ni uncle mo nga ginom iti arak.
Amaw, kantay. Numalpas ti meeting, agawid kayo adagos, ah? Unantay. Sige, Kwarog. Itulod mo ni Uncle mo. Ay, agure ka. Di mo pa man pagandaran ti tricycle mo. Apayang kay? Nakatakdir mo ti paribadong di tawitan sid. Kaslad urayan na. Huwag nga rin. Ay, sino nga dati orayan na kay? Saan mo na pampansinan? Ah, Agur-uray lang iti awan ni Tata Badaw. inta nga ruda na ijili. Unang kay? Patapo ka man ti kalsada tapno matapukan ti kumpanay. Bagamday ta, ah. Winda mapadasa na mati agpulbos iti tabo. Ay, nagpartakan na ito sumuga na tricycle. Uray lang tapong ti kalsada. Ay, salbat ka, Kwaraw. Agsubli ka lang, ah. Ayun, ay. Nay, apay maray. Kanya ti kagtatawaan. Sika. Ayun, ay kamitay. Katawaan nagpailaing, Mike. Aguyoya ka lang, aruday. Ay, kalpasan na pinatapok ni Kwarog di kalsada. Saan daday tati katawaak? Day tarupam. Apay dahi turo pagmaray. Nagpulbos ka matan iti tapok. Ay, ni Kwarog kaming kahit. Nakatakderak lang matigaigit ti kalsada. Hindi pinaberber na di tricycle na. Nakitak ti naramid na. Ay, agawid lang dahi ta Kwarog kung naktumang gamay. An mom ni Kwarog, danugam. Ay, basta. No agawid lang kunak manay. Ay, nagbatalan turo pa ka natapukan to yan. Ado ti danom apagdiramos mo. Sanay, bayamaw. Na, apaya di mo kaya tagdiramos. Panagrinak mas natartaraki ka. Gimwa po aksamay, gapo iti tabaw. Aha, inka kidagdiramusan. Tila pang ibabaw ng magkanya, Mike. Ingkang kuna na. Oy, dahin! Mapana kay diramusain. Tamapan ko man uray ni Kwaro nga gaway. Tapay. Adabasol na kanya kay. Iso tira sa no apay akataptapok na durupat. Kay day talaang apaamaon. Apay imbaga nga pa kaya. Urayag kuna. Kwarog, nagpartakmat ko na ti panagpataray mo iti tricycle mo. Ay, inayada, nay. Nas ka na parta ka kang kay. Ha? Tagungat nga ti numaladaw amayawit ka. Ay, saan nga gungat? Anya saan? Saan ka kanu amabali na maladaw iti uray may salanga minutaos. Masapol nga eksakto alas 6 ana isang kay di balayaw. Ay, unay mo't dayton. Isuhat ka ka di talapayag mo ang kail. Ha? Patayab kung dito karag-karag ka tricycle ka. Makamo di tan. Nasaya at matkwaro. Ta nakaawid kayo kani Uncle mo iti eksakto nga oras. Unantay, talaga pinartakak ti nagpataray. Kahit, anyang iti aramidam dita, inteng. Mapankan ay, di kusina. Nagmayatay. Mangan adagos. Nagmayatan ti biyag ni Uncle Kao. Mga nadagaws. Kalpasan na, maturog adagaws. Wen, kwarog. Tapno saan nga awisan dagiti ko kumpari na nga aginom. Ay, indak nga rudan. Sige antay, bantayan ni Uncle ko ha. Ay, wen. Siguradwak at saan na makalibas dito yung balay ni Uncle mo. Nagawid ak nga ruday, nantay. Sige, kwarog. Agam, ay, mangan ka pa ya. Ha? Ay, agyaman na, iti pa nang itulod mo kan ni Uncle mo. Namang paspasweet ka niya. Kwaraw! Inayaban ng tinagan ka. Tumalyaw ka dito ya. Itata ba daw? Paypayapayan na. Umay ka na. Ito nga tabasol ko kinitata ba daw? Ay, Wayne, pinatapo ka kita, ay. Ay, apa, naksamag tayo. Umay ka na. Ngayon, saan mo't ang makakaungat tirupa na? Ay, Wayne, umaya ka, on. Awan basol ko kin ka, atata ba daw? Ni Uncle ko tinang ibaga, patapukan ka. Kunak aya nga dabasol mo kanya. Hindi nakdandanugan na. Kapag kumadanugan ka, kinuha kay kadwada. Ni, sinalabay nakmet tayo, data ba daw?
Inapod na, isungay na yabang ka, tapno awisin ka. Awisan na kitian niya. Aginom ta. Ha? Sigurado ka tataba daw. Awan guram kanyak. Apay kumaugurain ka ngay. Papanantang araw. Intang arot aginom. Ala, intang. May matgimatang ni Kaba nung itiarak dito Tersina. Kasi no ti kadwa na anaginom, maray. Nin sa kanukwarog. Iso mo lagayam asaan anagaway. Mayaten ati panagsango da adwa. Jakla ang amo no sa dino tinaginumanda. Di na imbagakan ka, maray. Saan na kayat nga ibaga, taamangan ka no numapan mo surutan kat pagawidam. Talagang aramidak dayta. Tama, maray. Delikadaw numabartak ni Badungkaw. Ay, kasta aya. Ay na, delikado ko naktumaut. Iso ajak palpalubusan nga aginom ni Badungkaw. Ayan ngayon ni Kwarog. Nay, apay abiro kam ngay di tasirok dito gaw. Ay, paglimlim mang ayan dita. Itay ko pa'y nga ron abir-birukan. Saan pa nga imay dito balay ni Kwarog? Manipod, idi kalman. Aya, Na. Saan mo abiro kan adita cabinet? ay masapol nga itulod nak nga ron iji barangay hall. Ay, kat padasam akitaan ije paradaan da. Awan nga ron. Amangan no nagitulod iti pasahiros na. Nalipatak nga imbaga kan kuha na nga itulod nak to iji barangay hall. Magbag na ako nakapilitan. Kita ma. Taamangan no addan tumanen mga awis kentang aginom. Kat mapan kamot adagos. Amukmut nga gungat ka. Apay ko mapanak ngay. Nasaya at mat taamom nga agungetak. Talaga nga agungetak. Nuing kakot makiin-inom iti ara. Tataba daw. Nabartak ka. Saan pa'y may tikunak? Aray, tawan mo tinarak nga inumenta. Ay, naibusin na ya. Wanan ti may pakbuk dito'y butilya. Ay, kay naibusin ano kasta. Mapangkabay kumata nga. Ay, naglaing kan ngay, no ibaw na. Kasi kahamat tinagaways. Ay, uwi na niya. Nasaya, mate. Palagi mo kanyak dito. Iswain kang gumatang itiarak. Dapay nga takwartak ka na bati, aya. Dadi tabulsam. Amomlat mo ino sa dino tayo antikwartak, ah. Oh, anda pa yung kwartam. Ay, dapay, mate. Magilaki na. Kung naktumot kan ka. Ang madakurang na, kwaraw. Ha? Mano di kurang na. Kurang, iti sangapulo a pisaw. Sana problema dahil tatataba daw. Ha? Anda sa nga pulo a pisos ko di tao eh. Ay, apag-isungan ron. At to'y tinabukala sa nga pulo pisos. Ay, kahit makagatang tamanan na itiarak nga inumin ka. Ika nga ruday. Darasang. Gumatang ka pa'y itiarak, kabadong. Uy, maray. Sa anak pa'y mo na bartel kay. Kano kalablabas ni Kapitan dito Tersina, birbiro ka na ni Kwarog. Ibaga, masaan mo nga amaw, tiyan na. Saan ka pa'y anabartek ko nam? Kat lumablabaga kan nga agdiwar-diwar, magnaka. Sa anak pa'y na bartel, maray. So, alakwan na kaun. Sa mga lumakita na pa'y dito, ni parintay. Jakmat amuno sa dino ti pangbiro kakin ni Badungkaw, maray. Kasano ang mabiro kam ni Badong mo? No ipukpok kaw mo mat tinagan na. Kahit anya ngay nga ron tinasaya at nga ramidaw. Agulimak ka lang amin Tanumangag na abirbiro kam ay aglamang Naginumda ka no kin ni Kwarog kag. Ay, isumot lagayam Kat no itay pa abirbiro kan ni Inting ni Kwarog. Saan tayo mo nga ron nga amaw no sa dino tinaglemenganda. Nalaing damag nga aglamang. Ay, apay nga, ikwaraw. Nagsangit kami tayo. Makasangsangit ak nga raw. Lapdam. Na, sika apay ti makaw ngay.
Si kaanang tidlang iti sangapulo a pisaw, si tigatang iti arak, ang sangit takasta. Ay, makapasangit na talaga, Tata Badao. Ay, agsardeng ka man nga agsangit ko araw. Pagura ka makangag, iti sangit. Malagip ko nga raw. Ang namin naduwak gaya man anabastay. Binastadak amin nga inaram ka. Kay, umanay daytan na pagsang-isangita ba? Ay, agsardeng ka man. Ay, apa pagsardang nak ngay. Nagsaan na pa iti nagsangit. Ay, sumardeng ka ko na day. Diyan ti sumardang. Talaga adim kaya't agsardeng ha. Anigaw. Dahil tatirumbagay ka, tandog sardeng ka. Anigaw. Napay adumano kalatan ngay. Nagsakay. Nabangking santo Europa. Tatabadong dinangdanog kanya kang gay. Nalawa kasi kating tudo na. Apa dinadog mo pare? Kita may limtag di bangir arupa na. Sana kung nataraki ang gay. Kasano ajak danugan pare? Magsarsardengay, nagsangay, ang pinigsaan na kiday. Isutidyak kayat no kasta nga agawis-awis ka nga ginom. Takasta ti ugalim. Kita niya ngay nga rin teramidon nyo kanya pare. Ibalod na kaon? Apay, di dakkaas siya na ya. Lakayala lang nga ruday. Awan pa'y makukwarta niya. Ay, Apay nga agsangit ka dwa. Ay. Sumardeng kayo. Ay, agsardeng kayo kulak day. Ha! Marinteng. Ada kamay. Ay, di nakmaawis nga ginom. Uray niya't ibagbagam. Jaket. Ay, saan ka nga awisin nga ginom pare? Awisin ka, ama panagbangkag. Ay, un kaya man niya. Jaknap na panan iji bangkag. Ay, imbag man. Ay, may inawes. Umay ka na pare. Ay, una. Inta dua. Agkuyog ta. Uno, umunakaan. Ay, ang kuyot ka na pare. Umay ka na.